Uani sapaatip akunnerani aallakaatitagut marluusut eqikkarlugit maanna takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Tassa Nuummi Katuami paasisavut KNR TV-kkut marsip aallaqqaataani ingerlanneqarmat ilisimatusartut inuusuttut tallimat nunatsinni siullerpaamik PhD Cupimi sassarput saqqummiillutillu. PhD tassaavoq ilisimatusarfimmi qaffasinnerpaamik ilisimatusarneq. Ajugaasuuvorlu illit Nick Duelund. Hallo. Hallo. Pilluarit. Qujanarsuaq. Ajugaanerit nalunaarutigineqarmat misigissutsitsuuppat? Tupannarpoq, kisianni assorsuaq nuannaarpunga. Ilami unammeqatikka taama oqaatigissagaanni aamma pikkorinnermut. Taava nalunaarnermut kina ajugaassanersoq taava ateq tusaagakku, nå, okay. Aa. Nuanneq. Qanoq saqqummiinissamut sungiusaqqaarsimavit? Ja, tassa januaarimili sungiusarneq aallartippoq. Siullermik oqalugiaatissarput tusagassiortoq ikiortigalugu ilusilersorparput. Marloriarluta taanna naapipparput internettikkut oqaloqatigalugu. Siullermik allariarlugu nammineq taassuma nassiutereerlugu taava oqaloqatigiilluta inissikkiartorusaarlugu. Aa. Januaarimi taanna ingerlavoq. Taava paasisavut sioqqullugu weekenditaa. Tassani isiginnaartitsisartoq Kuluk Helmsimik atilik ikiortigalugu aamma weekend tamaasa sungiusarpugut. Aa, soorlu qanoq nikorfassanerlutit? Ja, una aamma ujartornerugamiuk isiginnaartitsisartup killissarput sumiippa taavalu qaangilaalaarlugu, ilualliortilaalaarluta. Aa. Taava una siunertaralugu scenemut pigutta navianarpallaanngilaq. Aa. Tassami aamma ilaannut ittoornarsinnaasarmat, ila? Ja, tassami ila scenemukaraanni Katuaq ulikkaaqqasoq tamarmillu ersikkami ila qaamagami. Taava imaannarsinnaammat. Ja, aappi. Kisianni nuanneqaaq. Meeqqat imminut aallaavigalutit, meeqqat siusissukkut, isimikkut misissortittarnissaat tassa eqqartorpat. Qanoruna illit isaruaqarpit imaluunniit linseqarpit? Tassa meeraallunga isaruaqarpunga, taava alliartoreeriarama linseqartalerpunga. Kisianni nakorsanngorniarnerma nalaani isikka lasertinnikuupput, taava massakkut isaruaqarnanga linseqanngilanga. Aa. Qanoq sakkortutigisunik isaruaqaraluarpit? Tassa -6-imut killillunga unikaallakkami. Tassani taava lasertippunga. Ja. Massakkut taava soqanngilaq. Ja. Taava tassa atualerpit isilullutit? Ja, ja. Sunaaffa. Pikkunalaarsimassaaq eqqaamaviuk? Eqqaamaqqissaarpara ima allattarfissuarmi inersi allammat naqinneri takusinnaajunnaarlugit suunersut. Paatsiveerunnarsilluni qanoq allannersoq. Naluara qassit klassiusimassanerpunga. Første, anden klassimi. Aa. Missaani. Tassani paasivarput sunaaffa isigiartortunga. Aa. Sapaatip akunnerani kingullermi KNR TV-mik isiginnaarsimanngitsut Tunut oqaluttuarilaassavarput tassani Ph.D. Cupimi ilisimatusartut tallimat taakku saqqummiillaqqinneqqusaammata saqqummiinerminnilu ilisimatusaatitik inunnut inuinnarnut ila paasinartunngortissallugit ilaatigut piumaffigineqarsimagamik. Nikki, paatsuugassaanngitsumik anguniakkat illit saqqummiuppat. Qanorluunniit killiffeqarsimatigigaluaraanni paasinartorujussuuvoq suna illit anguniarnerit. Kalaallisut oqallorinnersui suminngaanneerpa? Tassami maani Nuummi inunngorlunga peroriartorama. Taava angajoqqaakka aap kalaaliugama ila meeraallunga kalaallisut oqaluttarnikuugatta. Aamma ataatagigaluara oqaatsit pikkorittupilussuunikuugami. Taassuma nalornileraangama eqqaamavara kiiorlunga ataatama sianertarlunga. Taava ataata naluguniuk nammineq ataataminik aataani sianerluni. Aa, ja, ja. Aappi. Pikkoreqaatit uagutsinniilluunniit torrak Nikki uterfigeqqissavatsigit. Tassa KNR TV-kkut aallakaatissimasatsinnit tigulaarissagatta Arctic Hubip aaqqissugaani tassani ajugaasoq Nuummeersoq nakorsaq Nick Duelund isiginnaalaartigu. Ullutsinni meeqqat atuartut isigiarsuttut pingasuugaangata marluk Uattullu isigiarsuttuupput. Atualertigatik isigiarsunnera paasineqarneq ajorpoq. Meeqqallu namminneq ilisimaneq ajorpaat. Tamanna kingunipiloqarsinnaavoq. Nalunngilarpummi meeraq isigiarsut atualertinnani isaruartaanngikkuni inuunermi sinneri isigiarsuttunngorsinnaasoq. Qujanartumik uani kingunipilutseqanngilaq. Neriuppungalu nunatsinni meeqqat isigiarsuttunngussanngitsut. Pinngortitarpummi nunarsuarmi kusanarnerpaavoq. Takorannaarsinnaallugulu nuannaarsitsinerpaasartut ilagaat. Taamaammat ataatsimik siunniussaqarpunga. Nunatsinni meeqqat tamavimmik atualertigatik isigisinnaasutsimik misissorneqartassasut. Ajornartorsiuteqarpugut. Nunatsinni isit nakorsaqanngilagut. Ukiut tamaasa illoqarfiit tamarmik isit nakorsaannik misissuiartortunik sivikitsumik tikinneqartarput. Misissortinnissamullu utaqqisat amerlaqaat. Taamaammat meeraq første klassimi isigiarsuttuusoq paasigaanni ilimanarluinnarpoq aatsaat anden klassinngoreeruni ikiorserneqarsinnaasoq. Tamatumanili attattuinnagassaminik isigiarsuttunngoreersimasinnaavoq. Siunissami taava qanoq meeqqat amerlanerit atualertigatik isigisinnaasutsimik misissortassavagut. Taannarpiaq ph.d.-liorninni aaqqiissutissaa ujartorpara. Meeraq misissussagaanni meeraq peqataasariaqarpoq. Pinnguaqatigalugu. Soorlu imaattoq atorneqarsinnaapput. Imatut atigaanni isigisaaruttarpoq. Imaasigaanni isip ataatsip takusinnaassusaa uuttorneqarsinnaavoq. Sukkasuumik eqqortumillu uuttuissaagut meerarlu nuannisartillugu. Ph.d.-liarsuni naammassinngikkaluartoq ilisimalereerparput isarualerisut meeqqanik isigiarsuttunik nassaakutsoorsinnaasut. Taamaalilluta atualertigatik ikiorsersinnaavagut. Isarualerisut piginnaasaat atorluartigu suliassaanullu ilaatilerlugu. Nalunngilarput sapinngitsut, nalunngilarput meeqqat pisariaqartikkaat. Meeqqavit silarsuaa ersernerluttoq ersarissunngortissinnaagukku atuarfimmi artorsannginnerussaaq. Uani taamaassimavoq tamanna pillugu ullumikkut maani misissuinerit ilissinnut saqqummiussinnaavara. Qujanaq. Nuannik tualuun torrassuugami saqqummiussinerit. Isiluttutoqaasimalluni aammalu meeqqat atuarfianni aatsaat paasineqarluni qanoq isilutsigaluni. Nuannaarnarpoq taamatut suliniuteqarnerit. Meeqqat mikisut kisianni tassa nalusarpaat isiluttuullutik ilaa, imaluunniit isigiarsullutik. Ja. Tassami isumaqaannassagami ilaa inunnguamillu nunarsuaq, ilaa imaluunniit silarsuaq taama isikkoqaruni qanoq ilillutik nalussannginnamik ersernerlutik imaluunniit ersarissinnerusinnaasoq. Aap, tassa nalusarpaat. Qanormi meeqqat mikisut taama mikitigisut misissornissaat ajornakusoorpa? Ja, ajornarsinnaavoq. Tassami nakorsat arlallit assigiinngitsunik iliuuseqartarput meeqqat misissussagaangamik. Soorlu meeraq pinnguaqatigilaartariaqartarami. Nalinginnaasumik soorlu misissussagukku meeraq taava angajoqqaavut ilaasarput soorunami. Taava angajoqqaavut oqaluunniit meeraq oqaluullugu. Taava naammassereerutta angajoqqaavut oqaluunneqarsinnaapput. Taamaalilluta taava meeraq peqataassagami. Aap. Taava pinnguaqatigilaarlugu atisassunik atorneraa oqaluuserilaarlugu arlaatigut peqataatilaarlugu. Aap. Kisianni taava ilisimatusaatigalugu misissuineq qanorpiaruna paasisassatit paasigitit? Qanorpiaq praktiskimik iliorpit? Tassa siullermik meeqqerivimmi misissorneqarpoq isarualerisumanngaanniit. Taava isigisinnaassusaa uuttorneqarpoq tassani, tassa. Taava kingorna ulloq alla napparsimavimmut pulaartarpaannga. Taava tassani soorunami takusinnaassusaa aamma uuttoqqittarparput, kisianni isaa tamaat aamma misissorlugu. Silataata tungaa, kuseriariarlugu iluatungaa aamma suut tamaasa misissoqqissaarlugu. Qanormi uagut inersimasut soorlu angajoqqaat ilinniartitsisut allallu meeqqanut qanittumik suliallit meeqqanik. Arlaannik qanoq iliorsinnaavugut siusinaarnerusumik pasitsaassaqarsimagutta, unannguaq isigiarsuttuusoq. Tassa una misissuinerput taanna 2017-imi 18-imilu kingorna. Taanna peqqutaalluni aasaq ukioq kingulleq nuna tamakkerlugu paasiniaatitsivugut, ima paasissutissat siammartiterivugut, meeqqerivinnut atuarfinnullu soorlu plakatinik nivinngaassugassat. Tassani allaqqavoq ersiutit qulingiluat assigiinngitsut. Ersiutaasinnaasut meeqqami isigiarsuttumi. Assersuutigalugu fjernsyn qanillillugu imaluunniit mobili qanillingaatsiarlugu isiginiarsarisoq imaluunniit isigillua assertarlugu niaqorlugu kulasoq imaluunniit nakunngasorluunniit. Okay. Aappi. Ja, Nikki, oqaloqatigiinnerput aasiit nangikkumaarparput, isiginnaagassaqaravit takusassannik. Tassaana Nick Duelundimut nuna pilluaqquserusuttunik immiussaateqaratta. Assorsuaq torrappoq, taamaalilluni siusissukkut meeqqat isigiarsussinnaanerat paasineqarmat. Torrappoq taamannak aamma siunertaa kusanarpoq paasinarluarlunilu meeqqat siusinaartumik isigiarsuttarnerat atualertigatik paasineqartarnissaat isumassarsiassut aamma ingerlaannaqqunaqaaq taamatut ingerlaniarneq. Ja, malinnaaffigaara. Imaappunga sinnerit tusaareerlugit. Ajugaassaatit, meeqqanut tunngavoq, saqqummiussaat torrallallugit isaruaqqat taakku nuannersorujorujussuarmik saqqummerami. Qamuuna kissaallugu, sunaaffa uigalu marluulluta tilipateersimasugut. Nuannaarsuataarluta ajugaammat. Ukiorparpassuarni ilinniartitsisutut sulinikuulluni tusagaq saqqummiussaq assorujorujussuaq isumalluarnarpoq. Uagut ilinniartitsisutut aamma arajutsisarpagut meerannguit isiluttut tamaviaartut. Ilaanni ukiorpassuit atuarsimasinnaasarput isiluttorujussuullutik. Taavalu immaqa isaasalerlugu nalusutut naqissuserneqartarlutik uffa isigiarsuttunnguit. Taamaattumik assut Nikkip suliniutaa isumalluarnarpoq. Qanoq oqarfigerusuppiuk tassa ajugaassutigivaat saqqummiussanik? Saqqummiillaqqinnerpaavoq. Nikki, pilluarujussuarit siunissami sulilluarnissannik tamanna kissaappakkit. Ingerlalluaqquara taavalu pilluaqqullugu, angusaqarluarnissaanillu kissaallugu. Tassa suleqatigisimavat, qanoq oqarfigerusuppiuk pilluaqqunissaa eqqarsaatigalugu? Nikkimut qujavugut, taamanna suliniutaa kusanartoq, meeqqat siusissukkut isaasa ajornerisa paasiarneqarnera pillugu. Nikki pilluaqqukuttuarparput suliffinni sinnerlugu. Kisianni aamma allat pikkoreqaat saqqummiisut. Tamaasa pilluaqquakka. Nikki, pilluarujussuarit, nuannaaqaagut. Aamma uagutsinni pilluaqqigit. Nuanneq. Ja. Tassa malinnaasorpassuugunarami aallakaatinneqarmat pingasunngormat unnukkut, nuanneq. Nakorsanngorniarninni nunarput qimaqqasimavat, taamaattorli aamma immaqa qanigisannit tapersersorneqarnissat pisariaqartittarsimassavat ilaatigut. Ja. Ingammik nakorsanngornialeqqaarama angajoqqaavit tapersersornikooqaannga aamma aningaasatigut tapilaartarlunga. Taava aatsaat kingorna nammineq atuaatigalugu sulileriarama imatut tapertariaqarunnaarnikuuaanga, kisianni tapersersornikooqaanga assut. Aap. Sumi suligaluarpit ilinniarninni? Ilinniarninni nakorsat allattaat sulinikuuvunga Aarhusimi. Aap, okay. Taamaalillutit aamma suliat taanna misilittagaqarfigivat. Ja, ja. Ja, ja. Iluaqutigaajuk? Ja, ilaana. Imatut ilinniarlugu qanoq ukua soorlu journaliup qanoq allattarneraat iluaqutaavoq, ja. Ja. Nakorsanngoraanni, tassa nakorsanngorputit. Taava paasisoraara, immikkut ittumik ilinniaqqinnissaq piumasaqaataasoq, taamaattoruna? Imatut piumasaqaataavijunngikkaluarpoq, kisianni immikkut ittumik ilinniaqqinngikkuit siunissami suliffissat killeqalaassapput. Imatut paasillugu arlaannik aalajangersimasumik akisussaaffeqarsinnaanavianngilatit immikkut ilinniaqqisimanngikkuit, soorlu uummatit nakorsaatut pilattaasutulluunniit. Aap. Qanoruna eqqarsaqqaarsimasutit isit nakorsaannut ilinnialinngikkallaravit? Eqqaamavara nakorsanngorniarnerma nalaani meeqqat nakorsaatut ilinniaqqikkusullunga. Kisianni taava nakorsanngoreerama ingerlaannaq taanna allanngorpoq maani nunatsinni uterlunga suliartorama eqqarsarpunga taava tassa uummatit nakorsaajussaanga. Taanna aallukkaluarpara aamma. Kisianni uummatit nakorsaatut ilinniaqqinnissara utaqqisilaariarlugu isit nakorsaatut misileqqaalaarusukkakku. Taava Aalborgimi tassa suliffittaarama Aalborgimi nuuppunga misilikkiartorlugu taava ingerlaannaq paasivara tassa taanna. Isit nakorsaassaanga. Aja. Qanoruna eqqarsariataaravit taamatut isit nakorsaatut misiliiniarlutit? Ilumut taamani 2013-imi nakorsat naammassivunga nunatsinnullu ingerlaannaq uterlunga suliartorlunga. Ukiut qulit matuma siorna. Ja. Taamanili isit nakorsaqannginnatta nunatsinni. Taava imaakkami dronning Ingrid napparsimmavissuarni sulinerma nalaani arlaat isima nappaatilik unikkaangat napparsimmavimmut. Taava tassa uagutsinnut unittarami suliffinnut. Taava arlaata misissortariaqaramiuk katsorsarniarlugu. Taava misilittaalluta isit nakorsaat pulaartoqaraangat tuaviin ikiortipallalaaq ilinniartilaannga uumi qanoq misissussavara. Taava tassani aallartikkama una soqutiginninneq isit nappaataani. Aap. Tassalu immaqa aamma nammineq isigissarisimasatit eqqaallattaarsimassavatit. Tassa ja. Ila ukiut 30 qaangiupput taama atualerama. Taamanikkullu ajornartorsiutaavoq meeqqat isigiarsut paasineqarneq. Suli ulloq manna tikillugu taamaakkami. Ukiut 30 aaqqinneqanngikkunik taava iliuuseqanngikkunik taamaattuassagami. Aappi. Ukiut qassit nakorsanngorniarpit immaqa? Ukiut qassit? Nakorsanngorniarneq ukiut arfiniliusarpoq. Ukiut arfineq-marluk atorpakka. Okay. Taava kingorna isit nakorsaattut ilinniaqqinnerit ukiut qassit? Tallimat. Tallimat. Ja. Ka, ilinniaannaavik, qanoq ippa? Tassami naammassinngisaannassuugut ila tassami paasissutissat nutaat ujartortuaannavittussaavagut qanorluunniit tassa nakorsaaniarneq sinnera. Aap. Ullut tamaat ilinniarfiuvoq. Aappi, ja. Taava naammassiguit isit nakorsaattut. Tassa isit nakorsaannaaviattut sulissavit? Ja, tassa nalinginnaasumik taamaattarput. Kisianni ilai soorlu isit nakorsaanngoraluarunilluunniit misissuisartutut aamma sulisinnaapput misissuinnaavittut. Taava imatut nakorsatuiunngitsut sulillu. Napparsimmavimmiinnani kisianni immaqa soorlu ilisimatusarfinni. Ilisimatusarfinni. Ja. Aap, illit qanoq eqqarsarpit? Immaqa taakku tamarmik. Aamma allaffimmiiginnassaguma nuannerpallaarnavianngilaq. Aap. Ai. Qanormi eqqarsarpit? Naa, taanna tikilaarumaarparput. Tassa paasivara Danmarkimi napparsimmavippaaluit kalaallinik nakorsaqartut, kalaallit nakorsaannik sulisoqartut. Illit qujanaqaat utersimagavit, ilinnialeravilli isumagiuarsimaviuk nunatsinnut uternissat? Ja, nakorsanngorniarlugu aallartikkama aallaqqaataaniilli nalunngilara nakorsat naammassivimmi nunatsinnut uteqqissaanga. Kisianni aamma illuatigut nalunngereerpara ilinniaqqittussaagama Danmarkiliaqqittariaqarpunga. Taava soorunami nakorsanngortut kalaallit nakorsanngortut aamma tassa taamaattarput Danmarkiliaqqittariaqarpugut ilinniaqqilluta. Nå. Taava aatsaat tassani naammassigaanni uteqqissinnaalluni. Ja. Una saqqummiussat, ilisimatusaatitut saqqummiussat, piviusunngoqqajaalerpa nunatsinni meeqqat taama mikitigisut tamavimmik misissorneqarnissaq? Ja, tassa piviusunngortariaannaavoq. Ilami ullutsinni isarualerisut isit nakorsaaneq innersuussisinnaareerput. Taanna aaqqereernikoq qangali taamaappoq. Taavalu isarualerisut tamangajammik misissuinermik peqataanikuupput, taama paasillugu qanoq meeqqat misissussanerlugu aamma ilinniareerpaat. Taamaalluni piareeqqagaluarpoq, taamaallaat ukua politikerigut taavalu napparsimmaveqarfillu taakku ikioqatigalugit isarualerisullu isumaqatigiissuteqaqqaartariaqaratta. Tassa taanna tullinnguup suliassara. Aa, tassa qanoq pisortatigoortumik ingerlaannaq suliaq ingerlasarniassammat taamatut. Ilumut. Ja, ja. Isarualerisummi aamma taakku soqutiginnilluarpat? Ja, peqataasut, ja, ilaana. Tamaat peqataarusullutik soqutiginnittupilussuupput. Aa. Nick Duelund, qujanarsuaq unnuk manna pulaartorisinnaagatsigit, sulilluarnissannillu kissaappatsigit. Uagut allarluinnarmut saassagatta. Nipilersornerup silarsuaanut nuuppugut. Nipilersoqatigiit Qeqquaq ukiut 35-rsuit matuma siornagut Aasianni nipilersoqatigiittaleqqaarput. Nipilersoriaassiat minnerunngitsumillu aamma atugaasa taallartai pikkunartorsuupput. Oqarusunnarluni Aasiammiut nipaattut ilisarnarlutik. Qeqquakkut saqqummersissimasaasa ilaannik ilamininnguanik takusaqalaaqqaarta. Nuannersorsuugamik taakkua Qeqquakkut atugaat tamarmik. Pulaartoraakka taamanersuarli. Ukiut 35 matuma siornagut Qeqquakkut aallartitseqataasut. Hector L. Petersen, Hector Lennart Petersen Itzi. Ila. Ja, ja. Aammalu Iilu Geisler, tamassa ilissi. Qujanaq. Hector Itzi. Kikkuuisi taamani? Taamanikkut amerlaarsuugut meeqqat atuarfianni. Immaqa inuppaalussuit inuusuttuaranngulersut. Taava taamatut aallarteriarluta qanilliartorluta aamma ilaatigut timersoqatigiittarluta, taakku sisamaanerulluta taakkua fastinngoriartorpugut taamaalilluta. Aa. Illit suna maanna nipilersuut atugaraajuk? Guitarertuusarpunga. Guitarertuuvutit. Iilu, ullut taakku Qeqquakkut pinngorfiat qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Taamanikkut aallartippugut 80-eqiteqqunnerata missaani. AIDS takkummat ilinniartitsisutsinni piumaffigitinnikuuvugut paasititsiniaasoqarneraanut atatillugu tusarnaartitsissasugut taakku, 1973-imiinuunikkut taavalu uagut 74-imiinuunikkut ataatsimoorluta nipilersuusiorpugut taamanikkut. Aa. Taava tassanngaanniit aallartippugut. Taava taassuma kingorna taakku qanilliartorusaarluta massakkut Qeqqua taakku inuttaalernikuupput. Nuannersupilussuuvoq. Nipilersuut sorlermaa illit atortarpiuk? Strippertuuvunga. Naa. Massakkut saqqummersitaanni siullermik pattattuullunga erinarsortuuvunga. Taava massakkut nammineq pattagissinnik peerunnikuugama guitari atugarinerusarpara. Aa. Ukiut taakku, ukiut 35-rsuit ingerlaneranni. Qanoq qatsutinngilassi immissinnut? Hector. Ja, so. Ja, aamma taakkua ingammik CD siulleq saqqummernerani erinnat. Taakku assorujussuaq ataatsimoortinnikuugamitsigut. Ilaatigut sungiusartarfimmi immaqa 18 tiimi ingerlaannartumik soorlu ingerlasarluta ilaannilu aamma soorlu atuarfiup sungiusartarfiini betoniinnaasunut sungiusarluta soorlu ullut marluk siutigut sianertarlutik ilaa assigiinngitsut imaat atatikkamitsigut taamaalilluta. Taava ilinniagaqariartorluta aallaratta immikkoortiterluta. Kisianni naapikkaangatta taakkua ataatsimoortitsiuaannarnikuupput. Aap. Nipilersorfinni allani, nipilersoqatigiinni allani suleqataasimavisi? Iilu. Aappi, inuusuttuarallutali Aasianni katersortarfimmi nipilersortoqaannaavippoq tallimanngornerit tamaasa. Taava nipilersortartut allat appeqatigillattaartarnikuuvugut taamanikkut appittussaanngikkaangatta. Taama kingusinnerusukkut. Maaniilerama aamma allat nipilersortartut arlalippassuit suleqatigillattaasarnikuuvugut. Tusarnaartitsinerniunerusoq. Aa. Immiussamilu ataatsimi. Marlunniunngakkut. Taalliortoq erinniortorlu kinaava? Annerusumik. Imatut oqarsinnaavugut sisamaalluta tassa taalliorluta erinniortuuvugut. Aallarteqqaaratta immaqa Aqqalu sista immaqa amerlanernik imaattoq. Taava sinneri ilanngukkiartuaarlutik. Aap. Taamatut. Tassa uterfigeqqissavassi erniinnannguaq. Tassaana nipilersoqatigisartagarsi erinniortoq taalliortorlu aatsaannguaq taasat Aqqalu Siegstad aamma Aasiannut attaveqarfigissagatsigu. Haluu Aqqalu. Haluu? Haluu, Aasianni sila qanoq ippa? Marsinnguaq aallartittorli silagissingatta assorujuk. Aap, ja. 35-liinissinni illit aamma pilluarit. Qujanaq. Taamani qeqquaq pilersikkassiuk. Qanoq illit eqqaamasatit ippat? Ilumoorpoq Iilu eqqaareerpai qanoq nipilersornikkut aallartissimasugut kisianni aamma nipilersuutitaarniaqatigiittut aamma ingerlanikuuvugut, nipilersuuteqartariaqaratta tassa katerseqqaarnikuuvugut, bankbogitaarluta ooriutinnguagut 56 kroner ikillugit. Taava diskotikkertitsisarluta, reklaminik agguaasarluta ima katersinikuuvugut taamaalilluta nipilersuutitaarluta ilaatigut aamma Aasianni nipilersuutit amerlasoorsuunngikkallarmata ima taamaalilluta kisittat trommeqalernikuuvugut Aasianni. Aap. Taava tassa aperineqaqqaartalerluta uagut qititoqarniaraangat trommisit atorsinnaavagut soorlu taama. Kakkaammi. Taava tassa akuliartorujuunikuuvugut, nipilersornerup tungaatigut. Tunniusimasimasusi katerserujoorlusi oorinik. Suu, tassa ilumoorpoq. Aamma appikkaangassi. Taamanikkut nipilersortartut arlalerujussuupput maani Aasianni. Sapaatip akunneri tamaasa qitittoqartarpoq. Imaajusalluni kikkulluunniit appissinnaallutik tassa tamakkua isigivagut uagut taama. Aap, nuannissaaq. Appikkaangassi soorlu radiukkut. Nipilersoriaasersi taalliallu tusaalaaginnarlugit ingerlaannaq paasisarparput ilissiusoq qeqquaq nipilersortoq. Qanoruna nipi taanna nassaarsi? Aamma itseqqaavaa immikkut erinniortuulluta taalliortuuvugut. Kisianni ilisarnaquteqarpugut aamma immikkut uagut tamatta. Taakkulu immaqa ataatsimooriaramik aammalu ukiorpassuit nipilersoqatigeeriaratta ilisarnartunngorsimallutik. Erinnioraangavit illit, taallioraangavillu ilaatigut Taamaattarsimagavit ilaatigut kisiivit ilaatigut ukua ilagalugit. Qanoq eqqarsartarpit qeqquakkunninngaanniit taanna nipilersugassiaq atorneqassasoq imaluunniit illit nammineq kikkunnilluunniit atorneqarsinnaasutut eqqarsarlutit? Allanik uanga nipilersoqateqartorsuunikuunngilanga, tassa qeqquakkut nipilersoqatigiinnaavinnikuuakka taakkulu, tassa taakkununnga naatsorsuussamik erinniorlunga taalliortarpunga taamani. Aqqalu, qimanngikkallarnerni qanoq ippa nipilersoqatigiulluni ilai illoqarfinni allaniittut? Massakkut qanoq ippa taamatut nipilersoqatigeeqatigiilluni? Tassa ilumoorpoq illoqarfeqatigiikkunnaarnikuuvugut. Kisianni uanga imatut nalilertarpara tassa taakkuuvugut, taakkuussuugut aamma, akuttugaluarpoq massakkut nipilersoqatigiittarnerput kisianni isumaqarpunga suli ingerlaqqissalluta qanorluunniit ungassitsigigaluartut. Ja, tassa Aqqalu Siegstad pilluaqqigitsi, qujaffigissavatsigillu unnuk manna peqatigisinnaagatsigu, ilatit oqaloqatigeqqilaarumaarpakka. Ajunngissuutit. Qujanaq. Weekendimi ilissilu appisimaarluarisi. Appisimaarnikuuvugut. Aap. Weekendimi. Aap, ja. Ja, qujanaq, ajunngikkisi. Ja, illillu. Bye. Bye. Taamatut Iilu aamma Itsi. Taamatut ukiorpassuarni nipilersoqatigiissimalluni sungiusaqatigiinnissaq pisariaqartarpa? Pisariaqartuaannarpoq. Aap. Erinna nalunngilagut maa seqonngerluta tusaananngilluunniit atorsinnaagaluarpugut. Kisianni soorlu assersuutigaanni timersortartut aamma timersortuaannarput ilaa pitsaasumik angusaqarusukkunik. Aamma nipilersorniaraanni aamma taamaappoq. Sungiusanngikkutta tusarnaartut pikkunaattoortipiloorsinnaavugut, kukkusajoorsinnaavugut, ilaa qanuunerput rutiniugaluarluni kisianni aamma sungiusallattaaginnaavik tassaagami. Ukorsi Kujataaniuna aamma fanserpassuaqartusi. Tassa qeqquakkut nuannarinnitserpassuaqaramik ukiullit 35-nngortorsiorlutik. Atagu Qaqortormiut qanoq isumaqarnersut paasinialaariartigit. Erinnat tusaqqoranarsinnaasut isernaatigaat. Nipilersoqatigiit Qeqquaq 1996-imi nuuteeqamik saqqummersitseqqaarpiarput qaammatip taarnerpaaffiani atsikkaminnik. Qeqquaq Aasianni 1988-imi meeqqat atuarfianni pilersinneqarput. Ukiorpassuit qaangiutereeraluartut suli nuannarineqarput. Uuma nuannertaqaaq tusarnaarlugit, erinnat oqit nuannertik. Nuanneqaaq tusarnaarlugit, ukua nipilersoriaasaat aamma taamanikkut allatuulaarami nuannerlutik soorlu ilaa ima nunani allani nallersuissinnaanerit tassani ersarikkami nipilersoriaasaani. Erinarsortuini nipilersortuini. Tassa taamani suli inunngunnginnama qaamisaqinga. Kisianni tassanaarnikuusaat uanngaanneersut nuannarersuarpakka. Tusarnaarsuartarpakka. Aamma ikittunnguit kalaallit tusarnaartarpakka tassa Qeqquakkut aamma akornanniippoq. Nuannarivakkit qasaakkit nuannarersuarpakka. Qeqquakkut ukiut taakku ingerlanerini sisamariarlutik nuuteeqamik saqqummersitsipput 1996-imi, 2009-mi, 2012-imi kiisalu 2020-mi. Qaqortormiut aqqusinermi naapitatta suut erinnat tusaqqoorsimanerpaat. Inuuneq maanna illit. Taanna nuannarikuluartarpara. Piviusumut appakaattutit oqariartorit. Taava ilassaruppara. Ja. Taanna nuannarerujussuartarpara. Erinaa ilaa nuanniffaarillutik pigami. Ja. Ukunani sorleq nuannarinerivigit nuuteeqqani? Sorlerma. Nuannarivakkertallik sorliunerpoq. Nuannarivakkit taannartalik. Erinarsortilaarsinnaavakkit? Ja, uanga aana, miit. Erinarsortilaarsinnaavakkit? Nuannarivakkit. Nuannarivakkit. Nuanneravit. Naggataatigut nalliuttorsiortunut ima pilluaqqusipput. Pilluaqqulooritsi taama nuannertigisumik taalleerlusi erinniortaqaasi, qujanaq, inuiaqatigiinni tunniussarsi angeq. Ukiut 35-nngortorsiornissinni pilluaritsi, nuanneqaaq aamma. Tassa malinnaaffiginikuuarsi uku kingulliit saqqummernikuni. Ukiut 35 angunerani pilluangaarit. Siunissami qaammatini nuannersumik kissaappat. Pilluaritsi. Peqataaffigalutit. Nuanneq. Qaqortormiut nuannarersuarpaasi. Qujanarmi. Aasarsiungaaramilli. Taama, usorna. Aamma manna aasaq taama aasarsiorpoq. Ila, aasannga. Aasianni weekendimi Aasianniikkama nillernerulaarami. Aa. Ippassaq tikikkama ippullu. Aa. Fansisinnut arlaannik immaqa oqaasissaqaruttortusi. Qanortoq. Qujanaq tusarnaartaratsigu. Aappi. Nipilersoraangassi aggialluartarput. Aappi, suu. Ja. Tulliani qaqugumaana nipilersoqatigiilersusi? Weekend una? Aappi, weekend. Ja, sumi? Kalistinaaqqami. Nuummi Kalistinaaqqami. Aappi. Ja. Ja. Qilanaartoqalereerpoq. Aappi. Tassa CD-erpaaluit ilanngutassiami aamma takuarput saqqummersereersimasasi takuagut. Siunissami aamma taakkuullusi, Aasianniittut ilanngullugit saqqummersitsinissassinnik qilanaartuusiisinnaanerlusi. Tassa qilanaartuuserusunnarsinnaagaluarpoq kisianni imaassinnaavoq piviusunngortoq. Nalunarpoq. Tassa kisianni takkuttoqariataarpoq pilerit takkuttat ajorunnanngilara taannartaa. Qanoruna oqaasertaa nassaarisarpisigit? Tamassi, aat. Misigissutsinut aamma attuumasarnermik kusanarluinnaqqissaartumillu, nipaa, erinaanut tulluartumik ukua taallartai aamma ikkussaasimasarlutik. Imatut taallioqatigiuittorujussuuvugut, ataasiakkaarluta taakkua taalleerinnallu piareernikut eqquttarpagut. Taava tassanngaanniit ilusilersuilertarpugut, ilaanni immaqa oqaasinnguaq ataaseq allanngortinneqalaarsinnaavoq imaluunniit nikisilaarlugu, kisianni annerusumik tamarmik, ukua sisamaalluta taalliat erinniallu taakku aallaaviginerusarpagut. Taava taakkunngoraangatta nipi taanna pinngortarpoq. Aap. Tassa weekendimi tusarnaartitsisussaassuusi Kalistinaaqqami. Taakkua tusarnaariartussat qilanaalereersimassapput Hector Lennart Petersen aamma Iilu Geisler, qujanarujussuaq pulaarsinnaagassi. Qeqquakkullu nipilersorsuarnissassinnik aamma kissaappassi, pilluaqqitsilu. 35-liinissinni. Qujanaq. Illeq nuannersumik naggasissavarput. Tassa nunatsinni hunnorujorsuarnik ukioqalertarneq qaqutigoortuuvoq. Nipilersornerup silarsuaani nalunngineqarluartoq Jørgen Kleemann juulut ajorani ullumi hunnorujuliivoq. Juulut pilluangaarit Nuummi utoqqaat illuanni Ippiarsummi juulup najugaqarfigisaani ualimanna ilaqutarpassui Ilisarisimasaalu killitsinnartumik nuannersumillu pilluaqqusiartortut kaffillertoqarnerani najuuffigaagut. Pulaartutsinnut peqataasunullu allanut qujaatigaluta Illeq naavarput, unnuk naalluarisiuk. Ima tusarnaartitsisarnini ilisimaneqaatigaa. Upernavimmiu nutsugiallammak Juulut Jørgen Kleemann ullumikkut 100-nik ukioqalertoq. Maani Ippiarsummi persuarsiutigineqaqisumik inuuissiortinneqarpoq. Juulut kulturikkut sunniuteqarluarsimasoq 2014-imi kulturikkut nersornaaserneqarpoq. Soorlu aamma 2001-imi nersornaammik sølviusumik nersornaaserneqartoq. Immaqa inuunermi ilagivaa ila ullormut inuuninut inuunera qiimanermik imaqartillugu. Nikallerisaarami inuunera tørnusinngortarpoq. Aammalu ataasiinnarmik sammeqarusuttaraanni kisianni tassa imaattoq uninngaannarneq aamma saperama ila. Ilaanni tassa taamaappoq. Inuunera ataasiinnarmik sammeqartikkumasanngilaq. 1923-mi Aappilattumi inunngortoq inuunermi annersaa Upernavimmi peroriartorpoq maannalu Nuummi Ippiarsummi najugaqarluni. Juulut 100 år. Maani Ippiarsummi kaffillertoqarmat Juulummut ilaqutaasut ikinngutaasullu pingaartorsiorlutik kaffisoriarput. Eqqarsaatitit illit angajullequtitut ullaaq suuppat? Eqqarsaatikka ullaaq nuannaarlunga iterpunga. Qiimallunga nuannaarlunga angummagit. Anguniakkani ila eqqarsaatimigut takorloortakkani ilumut, tassa taamaammat uanga tassa aamma nuannaarpunga qamuuna. Oqartarnikuuvoq qiimagusi utoqqalissaasi. Qiimasuuvoq. Misigisaq nuanneqaaq aamma tuppallannarpoq. Uagut ilaqutariinnitsinni, ilaqutariinnani aatsaat taama ukiuni angusseqarpoq. Juulup qitornaasa meeraallutilli ataatamik nipilersortarnera qaatuussaraat. Klimaat iluanni nipilersortartorpassuugatta ila klimaat iluanni. Taava qiimasorsuulluta. Taamatut qiimaqatigiinnarparput. Nuannaaqatigisarparput. Soorunami ila qiimalluta. Tassa assut misinnarpoq taamatut aamma meeraaninni uanga qaatuukkakka una kulturileranermut assut eqeersaarsorujussuugami sulissuteqartorujussuugami qilittartoqarpoq Upernavimmi tamakkuninnga assigiinngitsunik sammisaqartitsisarami. Taamaattumik imatut annertunerusumik tupinnartorsiarinngilara kisianni nunarput sinnerlugu taamani Upernavik sinnerlugu aallartarnera nittarsarluarami assorsuaq nuannertarpoq. Soorunami inuuissiortoq erinarsorfigineqarpoq. Aallakaatitsinerput appisimaarfigineqarnermik aallartitsigu. Tassa Ane Mariap taalliani erinnianilu atussavaa Inuunermut qujaniarneq. Ane Maria, takanna. Inuunerup nuanningaartup qujaniarnermik peqarneq eqqaasitsissutigimmagu. Maannamullu killinnermi kingumut qiviartilermanga. Qujaniarneq angingaartoq pilluaallu sunniummata. Nuannarneq angingaartoq pigilerpara uummatinni kaanngartussaajunnaarluni. Nuannarneq angingaartoq pigilerpara uummatinni kaanngartussaajunnaarluni. Taamatullu eqqarsaatit qujaniarnermik peqartut qaffakaatittarniartigit. Inuunerummi pilluaatai uigunngisaannartartigit. Eqqaasitsissutaasut taakkulu eqqaamajuartigit. Qujaniarneq angingaartoq pigilerpara uummatinni kaanngartussaajunnaarluni. Qujaniarneq angingaartoq pigilerpara uummatinni kaanngartussaajunnaarluni. La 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 la. Inuunerummi pilluaatai uigunngisaannartartigit. Eqqaasitsissutaasut taakkulu eqqaamajuartigit. Qujaniarneq angingaartoq pigilerpara uummatinni kaanngartussaajunnaarluni. Qujaniarneq angingaartoq pigilerpara uummatinni kaanngartussaajunnaarluni. Kaanngartussaajunnaarluni. Ane Maria, qutsavigaarput kingusinnerusukkullu apersorumaarparput tusarfigeqqillutigulu. Upernalernerata ilisarnaatigilluartagaasa ilagaat Avannaata Qimussersua. Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianni siulittaasoq Mikkel Jeremiassen Uummannamiittoq toqqaannartumik maanna attaveqarfigaarput. Mikkeli, taavani qanoq ippisi? Tassa ajunngilaq, soorunami malunnarpoq maani Tamattami nakariallassimaarpugut imaluunniit qilanaarisimasaraluarput taanna qataginnarnera uggornartorujussuuvoq kisianni soorunami qanoq oqassuunga uanga ajunngilanga. Avannaata Qimussersuaqarnissaa pillugu ippassarli siulersuisut ataatsimiittaqattaarput. Ualerlu manna aalajangerneqarpoq Sisimiuni Avannaata Qimussersuaqassasoq. Aalajangernermut suut tunngaviusimappat? Una issaq anorlertaarnerani taanna ukiorli siku ataasiarlugu manna sikugaluaramiuk tassalu anorleraluallaraangat tigartarlugu isumaliorsimanngikkaluarpugut pissutsit taamaalissasut pinngortitaq eqqarsaatigalugu kisianni tassa taamaappoq. Taamani imarusammat una manna kangiatungaata tungaanut ilaa annertuneq taava tassani soorunami akisussaassuseqartumik kattuffittut arlaatigut susoqariaannanngortoq imaluunniit nalilersuinerit atortariaqalerlutigit, taamanili tassa imaattorparput taavalu aamma kingusinnerulaartukkut ukua periarfissat soorlu periarfissat ilagisimavaat Avannaata Qimussersuat Uummannap sulluaniitinnarlugu Ikerasanni Saattuniluunniit tamakku arlaanni ingerlanneqarsinnaanera taanna amatissimavarput naggatissaa tikillugu. Taamaammat una periarfissanut ilagitissimagipput. Taavalu aamma saniatigut Ilulissat taanna angallannikkut tamatta nalunngilarput qitiungaatsiartuusoq. Taavalu aamma Sisimiut taakkua arlaatigut susoqariataassappat sikunngitsoortoqariataassappalluunniit sillimasuulik inissisimallutik toqqarneqarnikuusut. Kisianni taamaakkaluartoq aamma sillimatulluunniit inissisimagaluartut pisussaaffigigatsigu misissussallugu suna illersoruminarnerulersoq. Isumannaallisaaneq, isumannaallisaaneq pingaarutilerujussuuvoq. Taava aamma aningaasaqassuseq, aammalu pisut tamarmik ataqatigiisseriarnissaat, aammalu ajornanngippat peqataasussat ilanngarterpallaannginnissaat, taanna aamma sianigisassamik ilaavoq soorunalimi. Aap. Sisimiuni Avannaata Qimussersuaq ingerlanneqartussanngormat qanoq ataqatigiissaarinissaq inissippa? Tassa Sisimiormiut malunnartumik maluginiarsimavagut piareersarluarsimasut sillimasuunertik taanna oqaasinnaanngitsumik taamaattoqariataarsinnaanera sillimaffigisimavaat, aningaasaqassutsimikkut patajaallisaasimapput, suleqatit pitsaasut patajaatsut amerlasuullu taakkua qularnaaneqarsimapput, aamma suliffeqarfiit Sisimiuniittut arlalissuit aamma taakkua ukiuni arlalinngortuni aamma pitsaasumik suleqatigineqartut Knud Rasmussen Højskolikkut aamma. Taamaakkami tassa ataqatigiissaarnera una qimussit Sisimiut soorunami taakkuupput siulliullugit aalajangigassanik apeqqutinik politikkertalinnik imaattugassagut. Una soorlu Ilulissat toqqassagutsigu, qimussit 40 sinneqartut, 43 Narsarsuarmi taasartakkatta ataatsikkut aallarnissaat ajornakusuussagami avaqqunneqarsinnaanani marlunngorlugit minnerpaamik sukkaniuttut aallartinnissaat. Aamma taanna qimussersuup pilersaarutaani takuarput ilaasoq. Sisimiuniissappalli qimussit 40 ajornaqutaraanngitsumik ataatsikkut aallarsinnaanera taanna periarfissaalluni. Aap. Naggataatigut taava uani peqataasussat angalanissaat eqqarsaatigalugu qanoq aaqqinneqassava? Una tassa soorlu marloriartussaanera, Uummannamiittussaagaluarnerali taava tigummigereerparput. Upernaviup eqqaamiut eqqarsaatigalugu tassa taakkua Sisimiulianeqassapput, taanna nalunanngilaq qularnanngilarlu. Kisianni aappernissaa sulissutigalugu aallartipparput, Qaarsuarsunnut Uummannap sulluani anguttut, imaluunniit Uummannarmiut aamma suli taanna akuersissutaatertik tigumigamikku qimussinik tallimat taakku arlaasa, peqatigiiffiit taakku ullumi allaffigivagut sulerisaattut aamma qimussit 85 Uummannaq paaseqatigiissutigisinnaagunikku timmisartumik ikkussaq qimussit pingasut kikkuussanersut suminngaanniissanersullu. Taamaalillutik paaseqatigiissutigineqarsinnaanngippat taava allatut ajornassapput akuleruttigisariaqarsuagut, qanoq pinerpoq naapertuilluarnerpaaq taanna sumiikkaluarnersoq ujarniarsaralugu. Kisianni tassa taassuma saniatigut ukua sinneri Qeqertarsuup Tunuaniittut ataaseq qulakkeernikuuarput, angallatit aappaata piginnittuut naalagalu oqaloqatigivarput, uterfigeqqinniarpaatigut, kisianni siunertarivarput angallatit marluk atorlugit. Ajornanngippalu ingiaqatigiissillugit taqquunga assartuneqassasut. Taamaalillutik aamma angallatit ataasinnaalluni assartuipiloornissaraluaq pinngitsoorsinnaammat taamaalilluni aamma siulliit Sisimiunut pissuneqarneraninngaanniit kingulliit Sisimiunut pissuneqarneranut ullorpaalunni nikigavallaannginnissaat aamma sianigisassat ilagivaat. Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianni siulittaasoq Mikkel Jeremiassen, qujanaq unnuk manna peqataasinnaagavit, iluatsitsilluarisilu. Qujanarsuaq ilissilu. Aap, taama igalangutassiamut ingerlaqqissaagut, tassa Avannaata Qimussersuaqarfiusussanngortumi tassa Sisimiuni anguniunneq arfininngormat silagissorsuusoq ingerlanneqarpoq. Sukkaniuttullu aallakaaneranniit tikinnerannut malinnaavugut. Jonas Jessenip ernera Johnny siullermeerluni Avannaata Qimussersuaqarnissaanut anguniuteqataasussaammat piareersarput. Ullaaq anileratta oqaluuppugut asuliissanngitsoq imaluunniit pimoorussilluassasoq, aamma qimussernermini 250 tiimit missakinnerlugit atorsimagai apineraninngaanniit. Willy Olsvigip aallalernerani aamma ikiortaapput Jens Jaaku aamma Anda. Una ukioq qasseriaraq, immaqa 52-eriaraq qimusseqatigaara marluulluta. Kisittarassigit? Uanga kisittalernikkuakka takuniaannarlugu qasseriaraq qimussissanerlugu. Ikinngutiaannartut sianerfigimmanga ikioriartorpakka. Tassa pisarialerujussuarmi taama sukkaniunniarluni ikiorteqarlaarnissaq. Sukkaniuttussat ilaat ukiaq aputeqalermalli qimussingaatsiareersimapput, Avannaatalu Qimussersuanut anguniunneq Sisimiuni arfininngormat silagissorsuugaa ingerlanneqarmat nalunaaqutaq ullup qeqqanut qimussit qulit aallakaapput Oqummiannguamiit kangimut Qerrortusormiut Majoriaata qaava killiffigissallugu. Tikinngilaarlugu kaajallattarfeqarpoq. Tappinnga kaajallakkaanni utimut aqqut atuaannarlugu utimut. Akunneq ataaseq sinnerlugu ingerlareersorlu Willy Olsvig siullersaalluni apuuppoq. Aqqutaanili kinguaqqaleraluarsimalluni oqaluttuarpoq. Siulliinnga tunnikasik qaninneq taakani tuunngorama taava ikani qummukajaami tulliani qummukalleruttoornerulaarsimagama qummut qujanartumik taanna siulersorterput saneqqoqqikkakku. Qujanartumik aamma killut tungaatigut, iliili tungaatigut pillukkakku siullinngorlunga tassanngaanniit. Sisimiormiut anguniunneranni Avannaata Qimussersuanut angupput Willy Olsvig. Tullersortaasorlu Marius inuusuttoq. Peqataasunit quliusunit pingasut atuuttussaajunnaassullu. Nummer 3-nngorpoq Nuka Olsen. Nummer 4-nngorluni John Jessen. Nummer 5-inngorluni Hans Johan Christensen. Nummer 6-inngorluni Nuka Peter Berthelsen. Kiisalu nummer 7-inngorluni Bent Karl Martinsen. Ajugaasoq Willy Olsvig arlaleriarluni Avannaata Qimussersuanut peqataasareersoq sukkaniuteqqinnissaminut piareersimalluarnerarpoq. Taava 40 kilometertussaappat Avannaata Qimussersuani soorunalimi takinerusumut qimussilissuugut aamma naleqqussalissuagut uku ulluinnarni qimusserninnguagut. Meeqqat Avannaata Qimussersuaraanut aqaguagu arfininngorpat nalunaaqutaq ullup qeqqanut anguniutissapput. Qimusseq Sisimiullu pisarnermisut sukkaniutsitsinissaat arfinillit aprilimi ingerlanneqassapput. Tassa ilaqutariit, angutit, arnat, meeqqat kiisalu alupaat marloriarneqassaaq aappaa aningaasaliisartut suleqatigalugit. Peqatigiiffiullu ileqqoriligaatut ukiup naalluinnarnerani, tassa ukiutoqqami aliikkutariinnarlugu sukkaniuttoqartarpoq. Aamma tassani ilaasortaasariaqannginnami qimusserusullu kikkulluunniit peqataasinnaagami. Taavalu suliffeqarfiit tassani tunisersuartarlutik peqataasut tamarmik pinnatassaqarlutik. Nuannertartorujussuuvoq, kingullermi qassit 25 peqataapput. Qimussernermit, taalliornermik, erinniornermillu nuannarisaqarnermut saassaagut. Tassa Anne Maria Hansenip nuuteeraliani Anne Maria guitarinilu 2015-imi saqqummersippaa. Tamatumalu kingorna nuuteeraq Ikinngut saqqummersillugu. Anne Maria Hansen, tassa ippassaq siullermik, ippassaq 74-inik ukioqalerputit, pilluarit. Qujanaq. Isiginnaartut ilisarisimalaalernerussammat siullermik illit qanoq imminut ilisaritissinnaavit? Naluara qanoq ilisaritissallunga. Siornatigut radiukkoornerusoq aallakaatitsisarput aamma immiuttarnikuuaanga. Ja. Taava aamma imaattumik Katuami aamma. Sumi inunngorpit, sumilu peroriartorpit? Assigiinngitsunik peroriartorpunga. Qeqertarsuatsiaat kitaatungaani Akunnaani inunngorpunga. 1949-mi. Aap, 49-mi. Aap. Taava 52-imi nuussimavugut imaattoq Kapisillit akiatungaanut Saqqaanut. Taava maani ataatarput ajunaarmat umiarsualiami. 57-imilli maaniilerpugut Nuummi. Taamanili. Aap. Nuummiuuvunga. Ja. Ja. Tassa nipilersorneq nuannarilluarit tassa paasivarput. Nipilersorneq qanga aallutilerpiuk? Siullerpaamik immaqa 12-inik ukioqarlunga misileqqaarpara uanga nammineq peqarnanga isersimaffinni. Attorniarsarilerpara nalullugu. Taava atulaartarlugu taamanikkut sulisorujussuugatta. Nuusuttuaraallunga 14-inillu ukioqarlunga sulilerama. Taava taamanikkut sulisorujussuusaratta eqqarsaatigisaraluarpara atulaartarsallugu. Taava aatsaat 2000 aallartereersoq. Tigoqqittalerpara guitari, taavalu nalinginnaasumik qanoq akikitsunnguamik guitarisillunga. Aamma taalliortarnikuunngilanga siornatigut. Kisianni taalliaqaatiga 12-inik ukioqarlunga uannut tunngasoq. Anaanannut ataatanut tunngasoq. Taanna taalliareqqaarpara. Aap. Uku tassa marloriarlutit nuuteeqqanik saqqummersitereerputit, maannalu aamma taallianik saqqummerneqanngitsunik sanareerlutit. Taallarsiulleq siulleq una aallakaatitaq aallartikkatsigu atukkat, inuunermut qujaniarneq. Taanna nassuiaatigilaarsinnaaviuk, qanoruna taanna taallaq qanoq isumaqartikkit? Qujaniarnissara pisariaqartilersimagakku eqqarsaatsinni. Taava imatut agguataarisarnerani inuunerup sisamaanut pigama ilaa. Tamakku oqaatigisartagaat malillugit. Aap. Meeraani inuusuttuuneq peroriartorneq. Massakkut inuunerup sisamaanut pigama. Pissuseq timilu nammineq piginnaasai eqqarsartaatsit allarujorujussuarmik pipput massakkut. 70-ileeriinnarmik kingornatigut. Maluginiarpara taanna. Eqqarsartaatsit nukiit allanngorput. Taavalu massakkumut killinninni uanga misigivunga inuunermi ingerlasimanerani qujassutissaqartorujussuullunga qaangiataaginnarsimallugu. Saqqummeriataarpoq taanna taallaq 2022 siorna taakkua taallat marluk suliaraakka. Ja. Takkutinnavittarlutik. Erinaq tusaqquugara. Ka erinaq nuanningaarami guitar tiguakku. Aa, erinaq nuannersoq allanngortinngilaraluunniit. Taava ingerlatiinnarlugu taalliorpara. Taakku taallartaa suliaraakka. Naqqitaqarnanga ingerlaannarlugit allappakka. Aap. Ja. Taanna taalliortarneq erinniortarnerlu imminut maluginiartarneri aallaavigalugu qaqugukkut erinniorusulertarpit, qaqugukkut taalliorusulertarpit? Nammineq takkuttarput. Oqarsinnaanngilanga ullut tamaasa. Aamma oqarsinnaanngilanga qaammatit tamaasa. Kisianni piffissaq sunaluunniit nalliuttarpoq taalliorusunneq, erinniorusunneq. Uanga erinnani ilaarsorusunneq ajorama. Nammineq suliarerusuttarakku qanoq erinassasoq. Amerlanerpassuit erinaat siulliusarput, tulluarsorisakka taava taalliarisarpakka. Erinnani ilaakkanni eqqaamasaqanngilanga. Erinai taallaalu suliarisarpakka nammineq. Taalliorsimatillutit, erinniorsimatillutillu qanoq misigisarpit? Asu kia tamakku eqqartortagaat taalliortut erinniortullu immaqa misigisaat misigisarpakka. Uannuunerusoq tunngasut, uanga misigisimasakka. Ilaquttama ullorsiornerinut, tamakkununngaannerusarpoq, taalliarisartakkakka erinnallu. Taava tassa oqaatigitsiarpara aatsaat appisimaallattaartarlutit. Tassa ippassaq 74 ukioq oqalerputit appisimaartarnerlu sungiusimallugit aamma oqarputit. Sumi appisimaartarnerugavit? Siullermik peqatigiiffinni suni arlaanni. Nalunngisanni aamma aallartisaqqaarpunga imaattoq erinarsornerni, taalliornerni. Massakkut pisinnaajunnaarnikoq nalunngisara. Immaqa taaginnassavara Kaj Olsen. Nalunnginnaqartorujussuuvoq pattagiaaspat. Taanna ilagalugu appisimaaqatigisarnikuuara misilillugu. Kisianni annerusumik naamik angerlarsimaffianiunnerusoq. Ukioqqortusereeraluarlutit nuannarisannik tassa aallussilluarputit, taanna taamatut ukioqalereeraluarlutit taamatut ingerlanerit illit inuuninnut maannakkut qanoq sunniuteqartarpa? Uani sunniuteqartarpoq ima soorlu oqilinerusarlunga. Oqaatsit imaluunniit misigisimasakka qamaniittut pigisakka oqaasinngorlugit anillattarput, taallatut. Uanga taama nalilertarpakka erinnamik nassaaraangama. Soorlu ajornartorsiuteqarlunga imaluunniit inuit allat ilagalugit tusaasakka imaluunniit ikiorusutakka. Nammineq taallat oqaasertaat aniasarput. Tassami qamanngaanniit. Nalilersinnaanngilara qanoq. Kisianni nuannarisarpara taallat isumaat oqaatsit eqqortut atornissaat. Ja, taava imaappa soorlu imatut paasinerpara soorlu ilaatigut oqaasinngortissinnaanngisatit taallatut annittarpatit? Tassa taamatut paasisariaqassaaq. Aa. Naggataatigut taava una taalliortarnerit, erinniortarnerillu eqqarsaatigalugu taava guitarertarnerit. Siunissaq eqqarsaatigalugu qanoq illit takorloorpiuk qaqugu tungaanut taalliortutillu erinniussavit? Inuunera apeqqutaavoq. Qaqugu tungaanut pisinnaatsillunga taamaaliorusuttarpunga. Kisianni massakkut immaqa tamakku ukiut angugaangamik puigutuunngortarami. Puigutoorujussuanngorama. Aa. Suna tamaat allattugarilernikuu. Eqqaamaniakkakka pingaartut. Ja. Ane Maria, qujanaq maani aallakaatitsivitsinni apersulaarsinnaagit, aallakaatitarput aamma naappat appisimaaqqittussaavutit, tusarfigeqqikkumaarpatigit, qujanarujussuaq. Illillu qujanaq. Maanna sammisamut allamut saassaagut. Oscarimik nersornaasiinissaq maanna saassavarput. Tassami filmeeraq kalaallinit suleqataaffigineqartoq Ivalu filmit naatsut akornanni Oscarinnattussatut innersuunneqartut tallimaasut ilagaat. Filmeeqqami suleqataasut inuttaasullu maanna Los Angelesimiipput. Oscarimummi nersornaaserneqartussat sapaatiuppat avammut suaarutigineqartussaapput. Filmeerarlu innersuunneqartoq Ivalu ima pilerisaarutitaqarpoq. Ivalu. Angajora. Aaqatiga. Kialuunniit misumiittut naluara. Ivalu sumiippa? Suna tamaat ujaraluarpara. Sooruna sissumaarnera oqaluuserisuaannarit? Inuuninni aqqusaakkakka ilinnut aqqusaartikkusunnginnakkit. Ivalu. Yes. Pulaartorput alla iserpoq, tassa Malik Kleist tamassa. Illit filmiliortarfimmi aqutsisuuvutit. Maannakkut filmiliornerup silarsua tassa tikikkatsigu siullermik una filmeeraq Ivalu innersuunneqartoq Oscarimut tusarakku qanoq eqqarsarpit? Nuannariallaqaanga assut imaattoq. Siullermik tassa eqqarsaatigineqalermat, eqqartorneqalermat Oscarimut innersuunneqarnissaa taanna malittarilereeratsigu tassanilu. Taava pissangasaqattaarluta qaa imaattoq. Imaattoqattaarluta qaa. Ja. Nuannaaqaagut. Ja. Paasigatsigu. Oqaluttuarisaaneq eqqarsaatigalugu uuma filmeeqqat taamatut innersuunneqarnera Oscarimut qanoq isumaqarpa? Isumaqartorujussuusinnaavoq filmiliornermut. Neriuppunga una soorlu Oscarimut taamatut innersuunneqarmat inuit eqqumaffiginerulaalissagaat filmiliorneq. Taavalu immaqa aamma taamaasillutik tapersersuinerulaalersinnaallutik. Takutissinnaagamiuk ilaa kalaallit sapinngitsorsuusut. Una Oscarimut immaqaluunnersornaasiissutigineqartartut assigiinngitsorpassuupput, tassa 23-usussaapput Oscar assigiinngitsut. Sorpassuusarput tassa isiginnaartitsisui, ilitsersuisut, piviusulersaarutit, nipilersuusiortut, atisaliortut, sorpassuarujussuusarput. Taava una Oscarinnanneq filmiliortartut akornanni qanoruna isumaqartinneqartartoq? Isumaqartinneqarsuartarpoq, anginerpaasarpoq, immaqa filmiliortartut tamangajammik immaqa sinnattortarpoq taanna paaralugu taavalu qujallutik. I would like to thank. Taamatut. Sinnattorisarunarpaat tassa taanna. Anginerpaarpaajuvoq prisini. Ja. Immaqa qaangerneqarsinnaagunanngilaq. Ja. Sooruna taama tassami ataqqinartigisoq sooruna taanna Oscar? Asukiaq immaqa tassa qangarujorujussuarlili aallartinnikuugami immaqa siullerpaat ilaanniinnerpoq naluara. Taannartaaluunniit misissornikuunngilara kisianni angisoorujussuanngornikuugami, taavalu tassa taanna isiginnaarneqartarluni nunarsuaq tamakkerlugu. Immaqa tassa taanna tamakkiusavillugu tassa livertarpoq taanna. Aallakaatikkaangami. Ja. Illimmi maluginiakkatit aallaavigissagaanni filmit ukua qanoq ittut nersornaaserneqarnerusartut? Immaqa dramaanerusut taamaanerusarunarput. Kisianni aamma, qanoq taassavara kunstneriskiunerusut kalaallisut qanoq taanna eqqumiitsuliortorpalaarnerusut. Ja, ja. Aap. Taamaanerulaartut. Soorunami ilaannikkut, ingammik teknikkit tungaatigut makkua soorlu Avatarikkut, Avengersikkut ukiut tamakkua ajugaasinnaasarput effektigissaartorujussuusaramik. Kategoriini tassani ajugaasarput taava nipilersuutertai aamma. Kisianni soorlu dramaanerusarunarput ingammik makkua kortfilmit. Taamanna uani filmerujussuit, tassami store film taaneqartartut ilaa innersuunneqartarmata nersornaaserneqartarlutillu aningaasarpassuit soorunami aamma eqqaaneqanngitsoorsinnaanngillat. Taakku aningaasat atorneqartartut filmi taama annertutigisuni. Qanoruna annertutigisartut? Annertoorujussuusarput, soorlu Avatar una kingulleq qanormaa akeqarpa, akisoorujorujussuuvoq, milliard sinnerujussuarlugit, soorlumi bloktilskudderpulluunniit qaanginnguatsiaraa. Kisianni annertoorujussuusarput, inupparujorujussuit sulisarami tassani. Kisianni tassa aamma kingornatigut ila populæriusorujussuuvoq, ingammik taanna Avatari immaqa isiginnaarneqarnerpaat ilaanniippoq, taava iserteqqissinnaasarpaat taakku oorit uterteqqillugit, taamaasillugit. Tassa sapaatiuppat Oscarimi nersornaasiisoqartussaavoq. Ilissi qanoq pilersaaruteqarpisi filmiliortarfimminngaanniit? Tassa Katuaq suleqatigalugu aaqqissuussinikuuvugut, isiginnaassavarput Lille Salimi taakani. Taavalu tassa kikkunnut tamanut ammavoq. Arfineq-pingasuninngaanniit isiginnaarluta aallartissuugut. Taava qassit tungaanoortarnerput unnuap tungaanut. Ja. Kisianni tassa uninnissaata tungaanut isiginnaartussaassaagut. Ja. Katuami immaqa siniffilersuisoqassaruttortoq. Imaattoq, sofani ilioraassamaarpugut. All right. Taava imaattoq. Soorlu imaattorpalaartinniarsaralugu, qanoq angerlarsimaffik, ila taamatut isiginnaartarnikuugatsigit. Ja. Oscarit angerlarsimaffimminngaanniit immaqa sofami ingillit qipillutik. Ja, ja, ja. Taava taamatut kisianni soorlu aamma nalinginnaasunik issiaveqarumaarpoq ila. Ja. Inuit amerlasoorujussuussagutta. Ja. Malik uterfigeqqissavatigit, tassa maanna Ivalumi inuttaasut Los Angelesimiittut saalaassavagut. Tassami Los Angelesimut toqqaannartumik attaveqarfigaagut filmeeqqami, Ivalumi pingaarnertut, maanna pingaarnertut inuttaasoq Mila Heilmann Kreutzmann. Hej Mila. Agunnguaq una. Hej, Agunnguaq. Ja, ja. Maani planinik aporaattuulaarsimavat sunaaffa. Okay. Milakkut DR-minngaanniit aamma interviewertittussaallutik. Nå, okay. Aap, tassani imaat paatsuulaarsimavugut pisoqarnermik maani Los Angelessersuarmi. Ja, ja, tassa paasinarluinnaqqissaarpoq, tassa imaattoq illit massakkut saarissavatigit, tassa apersortussaagatsigit aamma. Ja. Illit tassa ippassaq Los Angelesimut tikippusi. Siullermik una tikinnersi qanoq misigiviuk? Assut USA-mut tikinniarluni pissanganartuaannarpoq ila, siullermik immersuisussaagatta visumimik. Taava visum taanna immersuerpat akuerisaagutta taava USA-mut tikikkutta aamma taava skrankemissaa angut. Taava taassuma aamma ima apersussamaatigut tamaasa suusi. Taava ippassaq taanna akivarput Oscarimik peqataajartortugut. Taava aperivoq suna filmi peqataaffigiviuk, Ivalu. Taava qiviallattaarluni googlerujoorpoq. Okay. USA-mut tikilluarit. Taava oqarpoq annoraaqartussaagama imaattoq. Okay, annoraalimmik ujarlerumaarpunga. Aajuna Mila takkuppoq. Yes, Mila. Mila immaqa maanngarsinnaaguni. Yes, Mila. Yes, ila marluullusi tassani sanileriillusi imaat issianiaratsi taali torrassuaq. Hej, Mila. Hej. Hej. Tassa ilisimaannakkorpiaq Los Angelesimi nalunaaqutaq akunnerini tallimani kingulliuvusi. Massakkorpiaq una sulerisusi? Los Angeles aneerujooratta neriartorluta. Taava kingusinaalaarami nerisassat. Taava kisianni apuuppugut Oscarinut, Oscareriartorluta maanngarpugut. Ja. Mila, imaat assini nuisitsilaassaagut massakkut, nuisilaariarutsigit assut atagu. Tassa uani ippassaq akunnerit aqqanilingajaat Londonimiit Los Angelesimut timmisartorpusi. Tassa ukua maannakkut assit isiginnaakkagut anaanavit assilisarivai. Soorlu timmisartumi saqisuniit nuannaarneqarluarsimavutit aamma aquttarfimmut alakkaatinneqarsimallutit. Angalanersi sivisugaluartoq illit qanoq misigiffigaajuk? Puullaaqinalaarpoq kisianni nuannerpoq stewardessit aggeqattaarlutik. Oh, we should take a picture. Aamma tunivaannga pappiliaq American Airlines imaat ikkuttagami tunisillunga. Nuannareersuarpaannga, pilotit aquttarfianukartippaannga aamma mikkatta. Nuannersuarpoq. Inussiarnersuarput. Ja. Aamma video nuisilaassavarput massakkut aamma, tassa Los Angelesimut mikkassi aana uani anaanavit filmiliaa maannakkut nuisipparput. Mikkassiuna qanoq misigisutit? Nuannaarsuarlunga, qilanaarluarlunga, sivisoorujussuarmik aamma tinginikuugatta. Qasorsuarama aamma kisianni nuannaarsuarlunga. Ja. Oscarimik nersornaasiineq aallakaatinneqaraangat tusaamasarparparujorujussuit persuarsiorlutik aamma kusanaruloorlutik atisaqartarput. Ilissi qanoq pikiniarpisi? Kjoleqarpugut nassarpagut maanga, Nuuk Coutureminngaanniit. Sanaakkamitigut taava suli skuunik pisinngilagut kisianni pisiumaarpugut. Uanga kjolessaqarpunga takusooq aappaluttoq. Imaattutalik. Avittat. Aa, ja, ja, torrak. Tassa uani tusaamasarussi amerlasuut akornanniittussaagassi illit qanoq takorluugaqarpit? Uanga takorloorsinnaanngilara kisianni takorloorsinnaavara issiallunga inupparparpassuit, inuit amerlasuut ilagalugit. Ja. Angunnguaq ilinnut taava saalaariarutta illit maannakkorpiaq qanoq misigivit? Soorlu sinnattorluni. Ila, filmimik takusartakkagut meeraagallarattali. Taava massakkut nammineq isitsinni isigalugit assut tupinnarpoq maaniilluni. Taavalu ippassaq qaaqqusaagatta imaattoq, indianerit aaqqissugaannikka imaattoq, Indigenous nominees. Taava tassunga isaat ippassaq takuarput Once Were Warriors taanna arnaq anaanaasoq. Aap. Rinamik ateqarpoq piviusumik taava nunniit takugamigit ingammik Once Were Warriors-imit ila, ja. Taava saaffigigatsigut. Taava takugamigit tassa aamma paasilluta nomineriaasugut assut kammagilerpaatigut. Kammattaarpugut. Aap. Kakkaak piareerlutik ullut qillerigaarami. Una assinaassavara iluaqutaassanersoq. Aap, ja, ja. Kisianni assut tupinnarpoq maaniilluni. Ja. Asseq nuisilaassavarput aamma ippassaq taanna atsiani oqaluttuarivat, aajuna nuivoq nunnilu tassa katitassat seeqqumerfigeqqammerpat marluullusi aajuna assersi, immaqa mittarfimmi anillaqqammertusi. Aap, suu. Tassa akuerisaaqqammerluta USA-mut isersinnaalluta. All right. Tassa sapaatinngornissaanut illit qilanaarnerit oqaasertalissagukku qanoq oqaasertalersinnaaviuk? Qanoq-pineq assut arlaatigut takorlooruminaatsippara imaattoq inersuarmi iserutta qanoq issanerluta ilaa taamakkua soorlu Steven Spielberg nomineerikkat allat takussallugit. Assut takorlooruminaappoq kisianni qilanaarnarluni aamma aappaatigut oqaluttualiorpugut ilaa historia tassa kalaallit peqataalersut Oscar nomineeriaallutalu taanna assut tulluusimaarnarpoq. Ja. Neriullutalu imaattoq Kalaallit Nunatsinni filmiliornerup silarsuaani aamma arlaannik ammaassissasoq ilaa. Ja. Manna Los Angelesimi filmindustri ukiorpassuit ingerlanikuupput aningaasarpassuit milliard atorneqartarput inuit aliikkusersorniarlugit. Qanoq aamma nunatsinni taamaasiorsinnaagaluarutta ilaa nammineq oqaluttualiagut nammineq filmiliaralugit. Ja. Aatsaat oqaatigitsiarput una sapaatiuppat immaqa rød løberimik una tippi aappaluttumik taaneqartartukkuulerussi, annoraaqissamaarneqartutit una? Yes, annoraaqissaanga, Kalaallit Nunaat takutinniarpara. Yes, annoraaqaqortoq. Yes, annoraaqaqortoq. Ja, ja. Tassa ima taamaappat fjernsynimi qaqortussarsiortorujussuusussaassagunartugut soorlu. Aap. Taava Will Smith-innaveersaassuunga asu. Taava naggataatigut uani tusaamasarsuit akornanniittussaagassi kikkut naapissallugit neriuutigaajuk? Tamaasasi. Uanga Tom Cruise. Sooruna Tom Cruise? Ataatagalu Top Gun isiginnaariaratsigu nummer 2 taava pingasoriaq saqqummeqqaarmat, ingasangaarmat. Taava aamma tamakkua Mission Impossible ingasassuartut. Ja. Naggataatigut maani studiameeqatigivarput filmiliortarfimmi tassa aqutsisoq Malik Kleist, Angunnguaq Amill nalunngilluarpat. Malik, illit ukua Los Angelesimiittut Oscarimut, Oscarnissamut peqataajartortut. Qanoq oqarfigerusuppigit? Assut tamaat. Nuannisarasi. Steven Spielberg, hallo. Hallo, tikutussuakka. Tassa Kalaallit tamarmik naapinnikuusakkut oqarnikuupput una halortilaarujunngooq. Aap. Tulleriiaarlugu ornittussuakka ima Maliminngaanniinngualu, Anaanaminngaanniinngualu. Ja. Angunnguaq aamma Miila, qujanarujussuaq attaveqarfigisinnaagassi, iluatsitsilluarisilu, minnerunngitsumik aamma nuannisarluakutsoorniarisi. Qujanaq. Qujanaq. Iluatsissavarput. Ja. Ilumut. Yes. Ja, Malik, taamaalilluta Los Angelesimut attaveqalaariaratta illit uterfigeqqilaariarutsigit, uani sapaatiup nersornaa scenissamut illit qanoq neriuuteqarpit? Tassa soorunami neriuppunga ajugaassasut. Taava neriuutiginerpaavara. Kisianni aamma imaattornereersaarpunga imminut qanoq pakatsinnialeqigamik ajugaanngippata, eqqarsarnereersaarpunga pinngitsoornata ajugaassasut. Ja. Kisianni tassami nomineringiluunniit una naamarpoq ila, ajugaassanngikkaluarpataluunniit. Kisianni soorunami illersoratsigit ila neriuppugut ajugaassasut. Illit nammineq filmiliatit uku kingulliit eqqaalaassavagut, Qaqqat Alanngui taanna nalunngilluagarput taassuma nanginnera, Alanngut Killinganni Danmarkimi takutinneqaqattaaqqammerpoq, sulilu ingerlasoq aamma paasivara. Danmarkimiiqataavutit takutinneqartaarnerani. Qanoq qisuariarfigineqarpa Danmarkimi? Tassa nuannarineqartorujussuuvoq aamma qallunaaniit. Taanna kisianni aamma taanna paasinalaarpoq qallunaat kalaallillu filmertariaasia assigiinnginnerugamik, ila kalaallit nilliallutik pisaaramik. Aap. Taava tassani filmeratta isumaqalaaraluarpunga nuannarinngikkaat, nipaattorujussuugami qallunaat. Ja. Taava tunumut qiviallattaarlugu saavaniikkama. Kisianni kingorna aggikaapput, oqarlutik nuannaralugu assut. Neriullutillu allanik kalaallit filmiinik aamma saqqummertoqarumaartoq. Tamakkuupput uani sapaatip akunnerani takutissinnaasagut, eqqaamallugu marlunngorpat nutaanik sammisaqarluta aallakaatitsiumaaratta. Unnussiorluarisi, sapaatillu akunnera naalluarisiuk.